يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ер вай дешаш дола жай шархь да, комментарий яр. اعتقاد أهل السنة. Ахьлу суннатий дог тешадар дувцаш долча жайна Абу Бакр ал-ИсмаӀили яхачо яздаь, 267-гӀча шера ваьхана волча. Цо ший жайнагахь аьлар, эггара хьалха: اعلموا رحمنا الله وإياكم أن مذهب أهل السنة، مذهب أهل الحديث أهل السنة والجماعة. Цунах вайна хьахайра ахьлул хьадис, хьадис дийца болаш бола Ӏаламнах, Элчан хьадис дийца Ӏаламнах, Элчан хьадис дийцача Ӏаламнаха тӀехьа болаш бола нах, ахьлу сунна вал джамаӀа цаӀ уж болга. Цар Ӏакъидат да ер, цар дог тешадар да ер. Цар Ӏакъидат фуд аьлар цо? Цар Ӏакъидат да аьлар цо الإقرار. МукӀарло дар. Дог тешадаь, соцадаь, хьаийца, чӀоагӀдаь, шоай дег чу чӀоагӀдаь цар Ӏооттадар. بالله, АллахӀаца, АллахӀаца иман дилла. وملائكته, цун малайкашца иман дилла, وكتبه, цун жайнашца иман дилла, ورسله, цун элчашца иман дилла. الإقرار بالله, АллахӀаца иман дилла яхар фу яхар да? Из лакха волча АллахӀо хьа мел аьнна долаш дола хӀама бакъдаь яхар да. Цо Къуръанацеи Элчанга Ӏодоссадаьр, صلى الله عليه وسلم. Элчанга цо Ӏодоссадаьр суннатацеи хьа мел денна долаш дола хӀама бакъдар да из. Из АллахӀ, سبحانه وتعالى, шийна Ӏибадат де хьакъ долаш цаӀ хилар да из. Кхы цхьаннена Ӏибадат де бокъо йоацаш. Цо хьаде аьнна амар даь хӀама из кхоачашдар да из. خوفا منه, цунах кхераш а, ورجاء, цунга дог доахаш а. Иман диллача сага хьал цу шин белха юкъе хила деза. Кхерари, ше ослушаться дича, ше мутӀахьа ца хилча, цу АллахӀа яхар ше хьа ца дича, шийна Ӏазап хиларах кхераш, АллахӀ эгӀазвахарах кхераш, кхераши, ورجاء, цу АллахӀа яхар ше хьадича, АллахӀа ше мутӀахьа хилча, цу АллахӀо шийна къахетам бергба аьнна хеташ, ше ялсмале вохийтаргва аьнна хеташ, цунга дог доахаши. Из ши хӀама хила деза бусалба сага массахана. Цу АллахӀа цӀерашца иман дилла деза саго. АллахӀа цӀераш я Дала Къуръан чу хьахьоаяь. الله، الرحمن، الرحيم، الخالق. 99 цӀи я аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Е дукха хила тарлуш я уж. Цу цӀерашца иман диллар да уж, АллахӀа цӀераш хилар. Уж АллахӀа цӀераш хилар. Цун йолаш йола цӀераш кхы цхьанне яц. وصفاته, цу АллахӀа куцашца иман диллар да, из къахетаме хилар, из хӀама хьакхоллаш хилар, из лакха хилар, из низ болаш хилар. Цу Къуръан тӀа, суннат тӀа хьадаьхка долаш дола Элчано хьадийца, صلى الله عليه وسلم. Цу Къуръанцеи Элчан суннатацеи хьадаьхка долаш дола АллахӀа куцаш царца иман дилар да, царех тешар да. وبوعده, цу лакхе волча АллахӀа яь йолаш йола чӀоагӀо, цу диканца яь йолаш йола чӀоагӀох тешар да. Диканца яь чӀоагӀо малагӀа я? Шийна мутӀахьа хуле, маьл лургба аьнна. Шийна мутӀахьа хуле, ялсмале вахийтаргва аьнна. Шийна мутӀахьа хуле, ниӀмат лургда аьнна. Яь чӀоагӀох цунах тешар да. ووعيده, цо муца яь чӀоагӀонах тешар да. Шийна Ӏаьсий хуле, Ӏазап лургда аьнна. Шийна Ӏаьсий хуле, жожагӀате вахийтаргва аьнна. Из ваӀид я, цунах тешар да. Уж АллахӀагара хьадена мел долча хӀамах, Къуръанацеи, Элчан, صلى الله عليه وسلم, цӀенача суннатацеи хьа мел денача хӀамах тешар да. АллахӀаца иман дилар из да, АллахӀаца мукӀарло дар из да. وملائكته аьннад. Малейкашца иман дилар, малейкех тешар, малейкашта мукӀарло дар, уж долга. Вайна бӀарга ца гуш малейкаш. Вайна бӀаргагуц уж. ХӀана аьлча къайлагӀа долча хӀамах да уж малейкаш. БӀаргагуш хилча ма ераш да уж аьнна хӀама дарий? Бакъда АллахӀа да аьнна хьааьннадаь уж, Элчано, صلى الله عليه وسلم, да аьнна хьааьннадаь малейкаш. Царех тешар дар, царца иман дилар да. Лакхе вола АллахӀ гац вайна бӀарга. Къематдийнахьа гургва из иман диллача наха. ГӀайб оал цунах, къайлагӀа долаш дола хӀама да из. Из гац вайна бӀарга. Цу АллахӀах тара хӀама дац. Цунах дӀатарде йиш йолаш хӀама дац. Укхунах тара ва иштта аьнна ала йиш йоацаш. Цо шийх хьааьннар мара. Лакхе волча АллахӀа куцаш цо хьадийцараш да. Элчано хьадийцараш да, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. Къайленца иман диллаш бола нах. Къайленца яхар фуд? Вайна бӀарга ца гуш долча хӀаманца, Дала хьадийцача хӀаманца иман диллаш яхар да. АллахӀ вайна бӀаргагуц, хӀаьта а цунца иман дилла вай. ХӀана аьлча цо хьакхелла хӀамаш гу вайна бӀарга. Малейкаш бӀаргагуц вайна, царца иман дилла вай уж долга. ХӀана аьлча Элчано хьааьннад, صلى الله عليه وسلم, лакхе волча Дала Къуръан тӀа хьааьннад. КъайлагӀа дола хӀамаш да уж. Малейкаш къайлагӀа долча хӀамах да, вайна бӀаргагуц уж. Бакъда цхьацца йолча хана бӀаргаго йиш йолаш да уж. Элчан, صلى الله عليه وسلم, бӀаргагуш хиннад цхьайолча хана. Джабраил малейк сага сурте хиле доагӀаш хиннад Элча, صلى الله عليه وسلم, асхьабашта бӀаргадайна сага сурте долаш. Бакъда Элчан, صلى الله عليه وسلم, ший сурте тӀа бӀаргадайнад из. Ший настоящий ший сурт, сага сурте доацаш. Бакъда кхыча наха ший сурте тӀа долаш бӀаргаго йиш йоаца, из чӀоагӀа да Джабраил малейк, عليه السلام. Уж малейкаш, цар шоашта тӀадилла хӀама кхоачашду. Дала цхьацца белхаш тӀадехкад царна. Малейкаш дукха да уж, цхьацца белхаш тӀадехкад царна. Царех цхьадараш уж белхаш тӀадехка дӀадахийтад Дала. Дала дӀадахийта элчачий да уж малейкаш. Джабраил малейк элча да, элчанга хьадена, صلى الله عليه وسلم, рисалат дахьаш, Къуръан дахьаш. Цу Дала шоашта тӀадилла хӀама кхоачашду цар. Шоашта амар даьча тайпара Дала. Валлахьи, Ӏаьса хилац уж, шоашта Дала тӀадилла хӀама кхоачаш ца деш Ӏац уж. Уж малейкаш, иштта теша веза царех. Тайп-тайпара белхаш тӀадехкад царна Дала. Цхьадараш хьоадаьд Дала Къуръан чу. Джабраил малейк хьоадаьд вахьи дахьаш ухаш дола. Исрафил малейк хьоадаьд къематди оттача хана фу аргдолаш дола, цу зуламча фу аргдолаш дола. Элчан хьадисашка хьаденад, صلى الله عليه وسلم, цу малейкаша деш дола хӀамаш дувцаш, цар обязанносташ ювцаш хьадисаш. Царех цхьадолчар цӀераш хов, цхьадолчар цӀераш хац, дукха да уж, массане цӀераш хайна даргдоацаш. ЦӀераш хьоаяьраш кӀезига да: Жабраил, Микаил, Исрафил, Ӏазраил. КӀезига да. ТӀаккха цун жайнашца иман диллар йоах. Из соцаду цар. Ахьлу сунна вал джамаӀат болча наха цу жайнашца иман дилла, Дала доссадаьча жайнашца. Ший элчашта тӀа, цо доссадаьча жайнашта тӀа. Жайнаш доссадаьд Дала, цу жайнашца чу белгалбеш Дала нийса никъ. Адамаш шийна тӀа хила дезаш бола никъ, ше раьза волаш бола никъ белгалбеш. Цу наькъа тӀехьаваьза саг даькъала хулаш, цу наькъа дӀаваьнна саг, цу тӀера дӀаваьнна саг, из даькъаза воалаш. Цун элчашца иман дилла, элчашца иман диллар да. Даьла элчаш ба иштта, царца иман дилла дезаш массанеца а. АллахӀа бахийтаб уж, адамашта нийса никъ хьахьеха. Царга жайнаш доссаде, цар нийса никъ хьахьеха. Цар Ӏибадат мишта де деза ха, сенах теша беза цар хьадувца. Царна мутӀахьа хиннар дунен чу даькъала хул, ахартен чу даькъала хургва. Цу элчашца Ӏаьса хиннар АллахӀа Ӏаьса хиннар ва, цар никъ битар из жожагӀатен ахӀл ва. Даьла элчий дукха ба. Цхьабараш хьоахабаьб Дала Къуръан чу, цхьабараш хьоахабаьбац. «منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك», йоах Дала. Царех оаха хьоахаваьр ва хьога, элчанга, صلى الله عليه وسلم. Царех оаха хьоаха ца ваьр ва, ца хьоахавеш висар ва. Къуръан чу хьоахабаьраш 25 ва. Элчий, пайхамарий. Пайхамарий, элчий. Пайхамар шийгара Даьлагара хоам бенар ва малагӀа пайхамар ва. А элча из дин дӀакхайкаде аьнна, шийга шариӀат дайта, из дин дӀакхайкаде аьнна шийна тӀадиллар ва элча. Пайхамараш, элчаш, عليهم الصلاة والسلام. «منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك», йоах Дала, царех оаха хьога хьоахаваьр ва, ца хьоахаваьр ва. Царца иман диллар мишта хила деза? Нийса никъ бахьаш, уж Даьлагара баьхка хилар. Цунах теша веза, бакъ волча Даьлагара. Царна мутӀахьа хиннар даькъала хилар, даькъала хулаш, дунен чу, ахартен чу, Даьла Ӏазапах кӀалхарвоалаш. Царна Ӏаьса хилар кераста хулаш, жожагӀате гӀоргволаш. Лакха волча Дала лорадолда вай цунах. ТӀаккха йоах цу жай яздаьча Абу Бакр ИсмаӀили яхачо: «وقبول ما نطق به كتاب الله تعالى». Ахьли сунна вал джамаӀа дог тешадар цу вай Ӏодийцачарца иман диллар да, кхы ахартенца, Даьла кхелаца иман диллар ма дий цига. ТӀаккха йоах: «وقبول ما نطق به كتاب الله تعالى». Лакха волча Даьла жайно хьа мел аьннача хӀаманца, из хьа мел аьнна хӀама къоабалдар да из, йоах. Къуръан тӀа хьадена долаш дола цхьа хӀама къоабал ца деш дита йиш йолаш дац. Шедерг къоабалдаь, тийша-тийша, цӀендаь хьаэца дезаш да. Къуръан тӀа хьаденар а, «وما صحت به الرواية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Сахьихь долаш, достоверный долаш, элчангара хьа мел денар а къоабалде дезаш да. Элчангара, صلى الله عليه وسلم, сахьихь долаш хьаденар, из цу тӀера дӀавала йиш йоацаш дола хӀама да из. Юхатоха йиш йоацаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча, лакха волча Дала амар даьд, Къуръана тӀехьа дац, сунната тӀехьа дац аьнна. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано шоашта, صلى الله عليه وسلم, хьаденнар хьаэцалаш, цо дита аьннар диталаш. «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Элчан мутӀахьа хиннар АллахӀа мутӀахьа хинна ва. Элчан Ӏаьса хиннар АллахӀа Ӏаьса хинна ва. ХӀана аьлча, цар хьабенар нийса никъ мел ма даьд. Лакха волча Дала царна тешал даьннадаь. Лакха волча АллахӀа тешал даьннадаь, шуга хьавена вола пайхамар Мухьаммад صلى الله عليه وسلم, «يهدي إلى صراط مستقيم». Нийсача наькъа тӀа шо нийсдеш вена ва шоана из, йоах Дала. Цун наькъа духьал ма довлалаш. Цун наькъа духьал ваьнначунна фитнат хургда. То есть тувлалургва из, фитнат хургда цунна, декъаза варгва из, Ӏазап хургда цунна. Цу Къуръан чу хьа мел денар къоабалде дезаш да. Гуччахь цо хьалуш дола маӀан. Гуччахь хьалуш дола маӀан дӀа а доахаш, е гуччахь дар хила йиш яц, иштта кхы къайлагӀа маӀан да укхун яхаш, Ӏакъидат долаш нах ба. Кхы тайпара маӀан да укхун яхаш, таъвил деш. ХӀанз вай дийшар долаш долча, таравихьага дийшар долча аятагахь да: «هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات», йоах Дала. Из АллахӀ ва хьона тӀа жай доссадаьр, Къуръан доссадаьр. «منه آيات محكمات», цу Къуръанагахьа мухькам долаш дола аяташ да, то есть аяташ да, цу аятий маӀан цхьа мара маӀан доацаш, хаьда маӀан долаш. «وأخر متشابهات», вожаш шин тайпара маӀан даккха йиш йолаш, кхыча тайпара маӀан кхетаде йиш йолаш да. «منه آيات محكمات هن أم الكتاب». Уж дукха дола аяташ Къуръана мухькам долаш да. То есть цар маӀан кхетадеш, цар маӀан ясно долаш, цар маӀан чётки долаш, цар маӀан захӀир яц, цу аято хьалуш дола маӀан хьаэца дезаш, иштта къоабалде дезаш. Цхьадола аяташ да цар маӀан кхетадергдоацаш. Масала, сурат Ӏодуллача хана «ألف لام ميم» йоах Дала. Хьуруфаш да уж, алапаш да уж. Бакъда цар маӀан фуд аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, белгалдаь дац. Белгалдаь дац. Цудухьа уж муташабихӀаташ да, цар маӀан АллахӀа хов. А цига денз цхьа «الرحمن على العرش استوى» аьннад Дала 11-нахьа Къуръан чу. «الرحمن على العرش استوى». Ӏарша тӀа лакхваьннав АллахӀ. Ӏарша лакхе ва АллахӀ. Цун маӀан лакхе ва яхар из, кхетадеш маӀан да из. Но мишта цун сурт оттае йиш яц. Мишта. «على العرش استوى» яхар бакъду, бакъда кайфия мишта, каким образом. Сага тара дац, кхыча хӀаман тара дац АллахӀ лакха хилар. Цудухьа ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат Къуръангахьа хьадена долаш дола аятий маӀан, захӀири, цар гучахь долаш дола маӀан, цар ясно, чётки долаш дола маӀан из къоабалдар да. Иштта суннатагахьа, сахьихь долаш долча суннатагахьа хьаденар а из къоабалдеш, из хьаэцаш да. Цудухьа йоах цо: «كل ما جاء به الكتاب». Жай Къуръан хьа мел дена долаш дола хӀама къоабалде деза, «ما دل عليه ظاهرا», гучахь цо хьалуш дола маӀан. «ومن المعلوم أن الدلالات تختلف باختلاف فهوم الناس». Бакъда цо тӀанийсвеш дола хӀамаш наьха кхетамга хьежжа разный кхетаду уж наха. «ولهذا علق ذلك بالكتاب لا بالفهم». Аш кхетадеш тайпара даккха дезац шоана маӀан. Цу жайно яхаш, Къуръано яхаш тайпара даккха деза шоана маӀан, йоах Дала. Оаш кхетадеча тайпара даккха дезац, цхьаволча саго харцахьа кхетаде тарлу. Бакъда цу тӀа долча тайпара доаккхаргда оаш маӀан, йоах. وكل ما قاله الله حق, лакха волча АллахӀа хьа мел аьннар бакъ да. وظاهره هو الذي أمرنا باتباعه. Цун явный долаш, гучахь долаш дола маӀан, къайлагӀа маӀан даккха ца гӀерташ, цун гучахь долаш дола маӀан, из да вайга цунца Ӏамал е аьннад вайга Дала. Вайга амар даьр из да. Цунна тӀехьа дазалаш аьнна, цунах тешалаш аьнна. والباطن ليس له باطن. КъайлагӀа долаш дола маӀан дац из чу. يخالف ذلك. Цунна духьал долаш къайлагӀа маӀан дац из даккха дезар. ومعنى هذا, цун маӀан фуд аьлча, أن قول الله عز جل وعلا هو اللفظ والمعنى. Лакха волча Даьла дош, цун хьааьнна дош, цун Даьла дош да Къуръангахь хьаденар. МаӀан цу Даьлагара да. فيجب أن يقبل لفظه ومعناه. Из хьааьнна дош къоабалде деза, АллахӀа дош да ер аьнна. Цун маӀан къоабалде деза, АллахӀа хьаденна маӀан да ер аьнна. وقد تكلم به الله حقيقة, лакха волча Дала цунца къамаьл хьа а даьд. Къамаьл деш ва АллахӀ, мутакаллим ва АллахӀ. وأسمعه جبريل, Джибрила дӀа а хазийтад из Дала. Джабраил малайка дӀа а хазийтад из Дала. ثم نزل به جبريل عليه السلام, тӀаккха Джабраил малайк из къамаьл дахьаш Ӏоденад على محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада тӀехьа. Иштта тешар. То есть, общий да аьлча, Къуръано мел яхаш долча хӀамах тешари, цун захӀир гучахь долаш дола маӀан, цунах тешаш, из къоабалдеш. Элчано, صلى الله عليه وسلم, суннатагахь мел аьнна, хьа мел аьнна, сахьихь мел долаш дола, суннатагахь мел долаш долча хӀамах тешар, из къоабалдари. Из да أهل السنة والجماعة Ӏакъида. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.